good morning and blessings. Buenos días, bendiciones, And God is good. y Dios es bueno. It's a beautiful day. Es un día muy hermoso el día de hoy. It's already getting cold. Ya está haciendo frillito. So I hope you guys are ready Ya for the espero winter. estén listos y preparados para el invierno. So we are going to continue Continuaremos from what we started 2 weeks ago. So this is week number 3. sobre lo que empezamos hace un par de semanas. Esta sería la semana número 3 sobre este tema. And even right before Y justamente antes, my wife and I went to bed, antes de que nos fuéramos a dormir anoche, yo y mi esposa, we were watching the news. estábamos mirando las noticias. And it just summed up a little bit of what I'm going to be talking about today. Y estaban hablando un poquito de lo que voy a hablar este día, esta mañana. So again, we started 3 weeks ago So, empezamos hace 3 semanas preparing for tomorrow. preparándonos para el mañana. So today is week 3, So, hoy es la semana número 3, preparing for tomorrow 3.0. preparándonos para el mañana 3.0. And what have we been talking about? ¿Y de qué hemos estado hablando? Well, prior to I get there, what I'm going to share, Antes de que les comparta lo que voy a compartirles, I had spoke about some news 3 weeks ago hablé sobre y compartí unas noticias hace como 3 semanas of what's going around the world de lo que ha estado pasando alrededor del mundo and how it aligns with the topic. y cómo es que se alinea y tiene sentido con el tema de hoy. There was just a couple more missiles launched a couple days ago. Hubo un par de misiles más que se fueron lanzados hace un par de días. China is trying to take over Taiwan or something like that. Y China está queriendo tomar control sobre Taiwán. North Korea is trying to, mess around as well. Y el norte de Corea también está queriendo tomar territorio. So as we were watching the news last night, Y como estamos mirando las noticias anoche, they were saying, yeah, all these other countries are trying to do stuff before todos estos países están tratando de hacer cosas antes de the next election. las siguientes elecciones. So, like I said last week, Como lo dije la semana pasada, we're just in a jacked up time. estamos en un tiempo bien desastroso. We're in a jacked up place right now. Estamos en un lugar lleno de desastre. And it's jacked up because we've made it jacked up. Tan descompuesto porque nosotros así lo hemos hecho. We have pushed the word of God out of our lives. Hemos expulsado la palabra de Dios fuera de nuestras We have vidas. pushed God out of our household, Hemos expulsado a Dios fuera de nuestros hogares, out of our schools, fuera de nuestras escuelas, out of the government. fuera de nuestro gobierno. So what do you expect? ¿Qué es lo que puedes esperar? What do you ¿Qué expect? es lo que puedes esperar que suceda So- después de eso? Couple of statistics. Un par de estadísticas. 2017, En el 2017, so this is a few years back, o sea, hace un par de años, there was ajá, 15,129 había 15,129 murder victims in the U.S. víctimas de asesinatos en el Estados Unidos. Half of those Y la mitad de eso were parents eran padres de familia who had died. que habían muerto. Where am I heading? ¿Hacia dónde me dirijo con esto? Right now, crime has gone up, Ahorita el crimen ha aumentado. and I'm not talking about in the world, Y no estoy hablando en el mundo, just here in the U.S. solamente hablo de aquí en Estados Unidos. How bad it's happening. Qué tan malo están las cosas. Children Los hijos are killing their parents. están asesinando a sus padres. It's happening more than what people talk about. Y está pasando más de lo que la gente habla sobre ese tema. Why is that happening? ¿Y por qué pasa esto? ¿Por qué sucede esto? Is that really happening? ¿Realmente eso está sucediendo? We're just in a jacked up world right now. Estamos en un mundo que está vueltas, patas para arriba, como dicen. So what is causing all this chaos? ¿Qué es lo que está causando este caos? Well, I'm glad you asked. Pues qué bueno que lo preguntas. 2 Timothy, En 2 de Timoteo, verse 1, chapter 3, capítulo 3, 1 through 5, del 1 al 5. and I'm reading the NIV.
Estoy hablando de la nueva versión internacional. But mark this. There will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control. I mean, should I keep on reading? Are we not experiencing all that right now? Dice, también debes saber esto, dice, que en los postreros días vendrán tiempos peligrosos, porque habrán hombres amadores de sí mismos, avaros, vanagloriosos, soberbios, blasfemos, desobedientes a los padres, ingratos, impios, sin afecto natural, implacables, calumniadores, intemperantes, crueles, aborrecedores de lo bueno, traidores, impetuosos, infatuados, amados de los deleites más que Dios, que tendrán apariencia de piedad, pero negarán la eficiencia de ella. A estos evita. Jesus. I strongly believe in Creo fuertemente. speaking, teaching the blessing of God. Y hablando y enseñando la palabra de Dios. But right now, that's, a lot of people are focusing on blessing right now. There's nothing wrong with that. Hablar y enseñar la bendición de Dios. Y mucha gente está enseñando la bendición de Dios y no tiene nada de malo de eso. But in order to get that, we need to go back to Bible 101. Pero para obtener esa bendición necesitamos regresar a los principios de la Biblia. We must go back Tenemos que regresar to the Word of God. a la palabra de And Dios. going back to the Word of God is going back to the Ten Y Commandments. regresando a la palabra de Dios es regresar a los 10 mandamientos. And that's what we have lost focus. Y eso es donde hemos perdido nuestro enfoque. That's what we have removed from our lives. Eso es lo que hemos removido de nuestras vidas. And if you think about it, if you read all 10 of them, it's very simple. Si lo piensas y lees los 10 mandamientos son muy sencillos. So going back to the statistics from 3 weeks ago, Y regresando a las estadísticas de hace 3 semanas, 5% of el Christians 5% de los cristianos could only say 1 or 2 commandments. pueden recordar o decir solamente 1 o 2 mandamientos. So the question is, Pero la pregunta realmente es, do we really have Christians? ¿realmente somos cristianos? Or do we really just become a cheerleader or what's another Pues somos alguien que solamente apoya or just get excited o se emociona in specific preachings or themes? sobre predicaciones específicas o enseñamientos específicos, Because a Christian porque un cristiano knows the difference from right and wrong. reconoce la diferencia entre lo bueno, lo bien y lo malo. And if you think about it, I mean, the Ten Commandments is very simple. I mean, it's, Y si lo knowing the right piensas, from wrong. Los 10 mandamientos es algo muy sencillo, es saber el bien sobre el mal, distinguir lo bueno y lo malo. But yet, Pero aún así we've missed it. nos la perdemos. We have missed the mark. Hemos perdido ese enfoque. Is it because the satisfaction of the flesh or the desires? Por satisfacer a la carne o nuestros deseos, Is it because we don't like to be told anything? porque no nos gusta que nos digan nada. In fact, my wife and I, she shared a video a couple of days ago about last week at a church. De hecho, mi esposa hace un par de días compartió conmigo un video de una iglesia, sobre una iglesia, The pastor was just speaking the word of God. donde el pastor hablaba solamente la palabra de And Dios. this was a big church. Esa era una iglesia grande. And as he was speaking, Ya como él hablaba and it was the word, y hablaba la palabra de Dios, people started getting up and leaving the church. la gente se levantaba y estaba dejando la iglesia. Is it because it wasn't something that they liked? Porque no era algo que a ellos les gustaba. It wasn't satisfying their flesh? No les satisfacía la carne. They got su up and gusto. left. Se levantaron y se fueron. Going back to 2 Timothy 3, So, regresando a 2 de Timoteo, we are in the 3, last times, estamos en los últimos días and we must get ready. y tenemos que prepararnos para eso. So today, I'm going to talk about
Commandment number 5 So, lo que vamos a hablar el día de hoy es el mandamiento número 5 and number 6. y el número 6. So we're not going to spend a lot of time. Again, it's very simple. No pasaremos mucho tiempo en esto, es muy sencillo. Commandment number 5 is honor your father and your mother, Y el mandamiento número 5 dice, honra a tu padre y a tu madre, so that you may live long in the land that the Lord your God is giving you. para que tus días se alarguen en la tierra que Jehová tu Dios te da. Exodus 20:12, and again reading out of the NIV. En Éxodo 20:12. It's very, very, pretty clear. Es muy sencillo y está muy claro lo que dice. I don't even know if I need to say much on that. Ni sé si tendría que decir mucho sobre eso. How would the time be ¿Cómo serían esos tiempos? right now Bueno, ahorita en estos tiempos, if our kids honored their father, their parents? si todos los hijos honraran a sus padres y a sus madres, How different would the household be? ¿qué tan diferentes fueran todos los You hogares? see, because it all starts at the household. Porque siempre todo empieza en los hogares, en la casa. Because what happens at the household, Porque lo que sucede en tu casa, en tu hogar, that's how the schools are. es como va a ser en la That's how escuela, society becomes. como va a ser impactada la So it all sociedad. starts in the household. So, todo comienza en nuestros hogares. So what's the reason why this commandment is not where it should? ¿Cuál es la razón de por qué este mandamiento no está donde debería de estar? Can it also be because the parents have left their place as a parent? ¿Sería también porque los padres han dejado su lugar como el rol de padres? Is it because the parents have allowed other things to raise their kids? Porque sus padres han dejado que otras cosas críen y enseñen, eduquen a sus hijos. Whether it be whatever it is, games, social media, Ya sea juegos, videojuegos, redes sociales whatever it is. o cualquier otra cosa. No lo So sabemos. something is causing Pero algo está causando for the kids not to honor their parents. el que los hijos no honren a sus padres. Again, we're just going based off statistics of what's been happening. Y otra vez nos bajamos en las estadísticas sobre lo que ha estado sucediendo. And this is not what God intended Y eso no es lo que Dios intencionaba for the families. o tenía para las familias. But because we get so infatuated with ourselves Pero es que nos enfocamos tanto en nosotros mismos that we want to change things. que queremos siempre cambiar las And when we cosas. start changing things, Cuando comenzamos a cambiar cosas, that's when there's es consequences. cuando empiezan las consecuencias. And that's one of the consequences. Y esa es una de las consecuencias. And I'm not going to say, it's pretty self-explanatory. No voy a decir mucho, a mí se explica eso Honor your sobre father sí and your mismo. mother. Honra a tu padre y a tu madre. So I was doing some research on the curriculum at different schools. Tú estás haciendo una búsqueda sobre currículos en las escuelas And I must say I was pretty amazed of what's going. And I'm talking about here where I live. y voy a decir que estaba muy impresionado sobre lo que estaba leyendo. That Y es solamente donde yo vivo. people started to comment. Y la gente estaba comentando. Parents were saying, I can't believe Los padres están comentando y decían, no puedo creer that that's what they're teaching our que kids. eso es lo que están enseñando a nuestros hijos en las And I was escuelas. just so amazed. Y estaba tan asombrado. Because let's think about it. Vamos a pensar un momento. Normally we think at school Normalmente pensamos que en las escuelas they're going to teach English, van a enseñar inglés, history, historia, science, ciencia, math, matemáticas. what else? Your mother was a teacher. What's that? History. Historia, As, lenguaje. as I was reading, that's by far the least thing they're doing right now. Ya como estaba leyendo, me di cuenta que era lo último lo que estaban haciendo ahorita en las escuelas. So is that causing commandment number 5? ¿Acaso eso está ocasionando que el mandamiento número 5 Is what they're teaching at school, de lo que están enseñando en la escuela, is it in alignment with God's word? acaso está en alineación, se alinea con la palabra de Dios?
I mean, I was so stunned Estaba tan impactado. as I was reading. In fact, some teachers were putting comments. Como estaba leyendo, de hecho, algunos maestros ponían In comentarios. fact, again, I'm talking about here. It's just, I think it was a 25-mile radius that I did. Yo estaba hablando sobre en mi área, alrededor de 25 millas alrededor, It was, I think, 43% of teachers, que era como un 43% de los maestros they quit their job que renunciaron a sus trabajos because they didn't want to teach porque ya no querían the enseñar curriculum lo que daba el currículo del that they distrito, were forcing them to teach. que los estaban forzando a enseñar. And keep in mind, Y mantén en mente, a ten en lot of the mente stuff that they were teaching, que muchas de las cosas que estaban enseñando, parents had no clue. los padres realmente no sabían So sobre again, eso. is it because the parents have dropped their position and not getting involved? Otra vez es porque los padres han dejado su posición y no se involucran. Is it because we're trusting in them? Oh, you know, everything's good and, you know, they got it under control? Que siempre confiamos, hey, todo está bien y ellos lo tienen bajo control. Because as a parent, we're so busy with life, with schedules, business, whatever it is, Como padres siempre estamos ocupados con el estilo de vida que and we're tenemos. letting the world raise our Y kids. dejamos que el mundo críe o enseñe a nuestros hijos. So that's a problem. Y ese es el problema. That's why there's so much disobedience. Y ese es por qué hay tanta desobediencia. That's why there is so much chaos. Por eso es el que hay tanto caos. Because as parents, we have dropped Porque como padres our hemos position. abandonado nuestra posición. And when there's chaos, that's when you remember, hey, what happened? Hey, this and that. Cuando el caos sucede es cuando te recuerdas qué es lo que está pasando. 9 out of 10, it's already too late. Y 9 de cada 10 ya es demasiado tarde. Damage has been done. Ya el daño está hecho. So it's time for us as parents, Y es tiempo de nosotros como padres we must rise up, nos levantemos, get into the Word of God, nos sometamos a la start palabra de declaring Dios the blood of Christ upon our y household, empezar a declarar la sangre de Jesucristo upon sobre our nuestros hogares, doorpost, sobre las entradas de upon our nuestras puertas, children sobre nuestros before hijos, they leave. antes de que ellos abandonen nuestro If hogar. we don't do it, who's going to do it? Salgan de nuestra casa todos los días. Si nadie lo hace, ¿quién más lo va a hacer? Who is going to do it? The world? Si nosotros no lo hacemos, ¿quién lo va a hacer? ¿El mundo? The neighbor? ¿El vecino? It is our responsibility as a parent to do that. Es nuestra responsabilidad el hacerlo And I'm como just going padre. to move on. I'm going to stop there. Pero continuaremos con el tema. Commandment Ahí la number vamos a dejar. 6. El mandamiento número 6 It's extremely simple. es demasiado sencillo. More than 400,000 people died Más de 400,000 personas murieron in this country en este país. murdered. Fueron víctimas de So asesinato. commandment number 6 is you should not murder. Pero el mandamiento número 6 dice, no matarás. I mean, it's very simple. Y es muy sencillo. Más claro que eso no se puede. Last year there was 22,900 people who had died. El año pasado fueron más de 22,000 personas que habían muerto. In fact, Y de hecho, as I mentioned last night, my wife and I were watching the news. como mencioné anoche, estábamos mirando las noticias, mi esposa, 3 miles from where we live, de solo 3 millas de donde vivimos, road rage había tanto coraje, tantas peleas en las between carreteras, 2 cars. que entre dos carros That siempre somebody sucede. pulled out a gun. I'm talking about 3 miles. It hasn't even been 24 hours. En una pelea manejando y hace como un día más Not o even menos. 24 hours. It happened last night. No había pasado ni un día. Pasaba hace un Somebody día, pulled out a anoche. gun and shot. Alguien sacó en esa pelea, en esa discusión manejando, 3 people were hit. sacó una pistola y disparó. 1 died, Y 3 personas fueron 2 in critical condition. heridas. Uno murió y 2 están en It condiciones sounds so críticas. simple. Pero suena muy Commandment sencillo. number 6. You should not murder. En el mandamiento número 6 suena sencillo. Dice, no matarás. But 3 different families today changed their life. Pero 3 diferentes familias, Somebody's father, las vidas de 3 familias son somebody's cambiadas. son or daughter, El padre de alguien, or brother hijo or de alguien, sister, o la hija de alguien, o hermano de or a alguien, parent, o hermana de alguien, o un padre, familia de their alguien. life changed. La vida de ellos han cambiado. Why? You should not murder. It sounds so simple. ¿Por qué? Dice tan sencillo en el mandamiento número 6. Going no back matarás. to Bible Y 101, regresando a los principios de la you shall Biblia, not murder. no matarás.
es lo que But dice. it's become a lifestyle Se ha now. vuelto un estilo de vida. Tan normal. Again, the statistics I got were from last year. Las estadísticas que agarré fueron del And año I'm not pasado. even going to talk about that because I'm talking about something that just happened Y yesterday. ni voy a hablar de eso porque prefiero hablar de lo que acaba de pasar, algo que pasó anoche. My sister was sharing with us a couple of days ago Nuestra hermana estaba compartiendo con nosotros un about par de something that's semanas so popular right now that's going on in Mexico. de algo que es muy popular y sucede en México, That a guy will get a girl and do whatever and then ends up killing her. que agarras a un hijo, una persona A y guy finds a young girl un hombre encuentra una joven, and does whatever and then ends up just killing her like she's nobody. hace lo que quiere con ella y la What's that mata. called? ¿Aminicida? Oh, es feminicidio. You know, where the guy, you know, again, steals a girl. You know, he meets her at a club, at wherever it is, and that night he does whatever and ends up killing her. Un hombre puede encontrar una mujer, agarrarla, secuestrarla, usarla y asesinarla. I mean, think about it. What type of times are we in right now? Piensa en un momento en qué tiempos estamos viviendo ahorita, Where people see life as anything. donde todos miramos la vida como si no fuera Where nada, people think it's whatever. donde pensamos que es cualquier cosa. Some people think it's part of, I mean, it's became part of life. Y algunos pensamos que es normal, es parte de And la it's vida. not normal. Y realmente no es normal. It is not normal. No lo es. Going back to what we read, we're in the last time. Regresando a lo que leímos, estamos en los últimos días. What type of world would we be in if we had the 10 ¿En commandments? qué tipo de mundo viviríamos si obedeciéramos los 10 mandamientos? It'd be totally different. Fuera totalmente diferente. I mean, let's take a few seconds, just a few seconds and think about it. Tómate unos segundos y piénsalo. If we honored God the way we're supposed Si to, honráramos a Dios de la manera que deberíamos, if we knew God the way we're supposed si to, conociéramos a Dios de la and manera not que become a fan of God. deberíamos, y no solamente ser su There's a fan, difference between a fan and a Christian. hay una diferencia entre un fan y un cristiano. Just because you're a fan doesn't mean you know God. Solo porque eres fanático no quiere decir que conozcas a Dios. Being a Christian is you know God. Ser cristiano es de que conoces a Dios. You know, you meditate in His Word day and night. Meditas su palabra día y noche, From Genesis to desde Revelation. Génesis hasta Apocalipsis. Not just what you want. No solamente lo que tú quieres. A fan is just whenever they got time Fanático, un cristiano fanático es solamente cuando tienen or tiempo, whenever they remember. cuando recuerdan. But it's time that we must raise, Pero ya es tiempo stand up, de que te levantes and say enough is enough y digas ya basta. and take our household back. Y tomar tu hogar de nuevo, tomar If we don't control. do it, Si nosotros no lo hacemos, the world has done it already. el mundo ya lo ha So we hecho need to por take ti. back. So hay que arrebatarlo Our de household. nuevo, tomar control But sobre it all nuestros starts hogares de nuevo. Pero todo comienza With the parents at home. con los padres de familia. It's that los simple. There's no hogares. buts, there's no and. Es así de sencillo. It all starts No hay peros. Todo comienza with the parent. con los padres de familia en sus hogares. We must be an example to our kids. Nosotros tenemos que ser el ejemplo hacia nuestros hijos. We must grab our kids and pray with our kids. Siempre tenemos que agarrar a nuestros hijos y orar con We ellos. must grab our kids and share the word. De compartir la palabra con ellos. But how can you do that ¿Cómo lo vas a hacer as a parent como padre and you don't live it? y si realmente no lo vives? You know why it's hard? ¿Sabes por qué es difícil? Because your kids will call you out on it. Porque tus hijos te van a recordar sobre eso. Hey, you don't do it. Si tú no lo Why do you haces, expect us to do ¿y it? por qué quieres que yo lo haga si tú no lo That's why haces? it's not happening. Y es por eso que nunca sucede en los Going hogares. back, are we just a fan of Christ? Y regresando, ¿eres solo un fanático de Or are we Cristo? Christians? ¿O eres realmente un cristiano? We're supposed to be the light of the world. Nosotros deberíamos haber sido Why? la luz Because del mundo. Christ lives in us. Porque Cristo vive en We're supposed to nosotros. be the salt of the world. Debemos de ser la sal del Why? mundo. Because Christ is in us. ¿Por qué? Porque Cristo está en nosotros. But because we're so busy with being selfish, Pero estamos tan ocupados de ser tan egoístas we have left our position que hemos abandonado nuestra posición as parents, como padres and we have allowed the things in life y hemos abandonado a las cosas de la vida. to raise our kids. Hemos dejado que las cosas de la vida
críen a nuestros hijos. Again, Enseñen a nuestros hijos. going back to Bible 101. Regresando a los principios de la The Biblia, 10 Commandments, los 10 mandamientos they're very, very simple. son tan sencillos. If we think about it, this was over 2,000 years, 4,000 years ago, Si lo actually. piensas un momento, sucedió hace más de 4,000 años esto. But look at the current conditions we're in right now. Pero si lo piensas, un momento, fíjate las condiciones que estamos ahorita. They literally line up with every single commandment. Literalmente se alinean con cada uno de los mandamientos. Think about it. Piénsalo un momento. You know, if we run through them real quick, you know, you shall have no other gods before me. Si lo repasamos un momento, uno dice, no tendrás dioses ajenos delante de mí. Our jobs have become our gods. Nuestros trabajos se han convertido como en un Money dios. has become our El job. dinero se ha convertido como en un dios. The next one, you shall make no idols. El siguiente dice, no te harás, inclinarás, honrarás a ídolos. That aligns just like the first one. You know, what have we made our idols? Y eso es como se alinea y se junta con el primer mandamiento. ¿Qué es lo que hemos hecho nuestros ídolos? People have become our idols. La gente se han convertido en nuestros ídolos. Careers have become our idols. Nuestras carreras, nuestras profesiones han You convertido should en not nuestros ídolos. take the name of God in vain. Y el número 3 dice, no tomarás el nombre de Jehová tu Dios en vano. We talked about that and how that's became so normal now. Y hemos hablado de eso y cómo se ha convertido en algo tan normal hacer. The three-letter, it's not even a word, the three-letter abbreviation. La abreviación de 3 letras que siempre usamos. You know, and I talked about it, you know, what that means. Y hablamos sobre eso, sobre lo que But we say significa. it so loosely, OMG, Pero lo decimos tan fácilmente hoy. without realizing what that means. Lo que sin realizar, sin darnos cuenta What you're saying is, God, you're no good, you're lo que useless. decimos y lo que decimos realmente es, Dios, tú no sirves para nada. But we say it because the world says it. Pero siempre lo decimos que todo el mundo lo dice. And there's nothing wrong with it. Pues no tiene nada de malo. Keep the Sabbath day holy. Dice, santifica el sábado como el día de reposo. Basically, what day have you said, hey man, this day I'm not gonna work, I'm not gonna do nothing, I'm just gonna make sure that I'm just gonna give it to the Lord. Básicamente, cuando dijiste voy a apartar este día para apartarlo para Dios, para dárselo a Él, But enfocarme en Él. that's when we want to do the chores. Ese es el día que siempre escogemos para hacer That's nuestras when we want to tareas. watch all the games on TV. O hacemos los que nos gusta, mirar juegos en la televisión, programas. That's when we decide to go to the park because we say, hey, we even justify ourselves. Decidimos hasta ir en el parque ese día y nos Oh, justificamos. it's because the other 6 days is real busy, you know, so this is the only day I got to go run Porque errands. siempre decimos, es que toda la semana estoy ocupado, pero este día es el único que tengo libre para hacer lo que necesito hacer. Today, honor your father and your mother. Luego también dice, honra a tu padre y a tu madre. Do kids really know what that Y means? realmente los hijos saben lo que eso significa. When was the last time as a parent we sat down with our kids and shared the 10 Commandments? ¿Cuándo fue la última vez que te sentaste con tus hijos y compartiste los 10 mandamientos? Maybe we haven't because us as parents, we don't even know them ourselves. Tal vez ni lo hacemos porque nosotros como padres ni los conocemos. I probably hit a nerve. Se me hace como que ya dañé algún sentimiento. You shall not murder. No matarás, dice el siguiente mandamiento. I didn't even talk about the statistics, No he hablado de las estadísticas realmente. but how normal that's became now. Pero qué tan normal eso se ha convertido en el día de hoy. People taking life away Donde cualquier gente, persona decide matar a alguien. without thinking twice. Lo hace sin dudarlo. We're in a time right now that if we don't make a change right about now, Estamos en tiempos donde si no hacemos un cambio ahorita it's mismo, not going to get any better. no se va a mejorar las cosas. What do you think? Where do you think we're heading? ¿Qué crees que es lo que va a pasar? O sea, ¿dónde And nos vamos it's a not that I'm dirigir? trying to scare. That's not the point of this. No es de que los quiero asustar o no es el punto. No es The mi point meta. here is that right now we got time to make the change. La meta es decirles que todavía tenemos tiempo a hacer un cambio. Right now we got the time to call upon the name of Todavía Jesus, tenemos tiempo de llamar el nombre de Jesucristo and He will answer us. y Él nos responderá. I have just a couple minutes, but it's time right now Pero es tiempo that we say enough is enough. de que digamos ya basta, We take our kids back. de tomar nuestros We take hijos, our household back. recuperar nuestros You hijos, see, as nuestros soon as we hogares. take our house back, Sí, en cuanto recuperes a tu that's hogar, when we start to
experience the blessing of God. Es cuando vamos a experimentar las bendiciones de Dios. But we want the blessing first, though, Pero siempre queremos la bendición before primero the antes de sacrifice. sacrificar alguna cosa de nosotros. You know, we want the blessing first Siempre queremos la bendición primero before we connect with the Lord. antes de siquiera conectarnos con And Dios. it's not going to happen. Y pues así nunca va a Say suceder. whatever you want to Y say. lo que tú quieras decir, You must be in alignment first with pero God. siempre tienes que estar en alineamiento con But Dios. today is the day that the Lord has made. Pero hoy es el día que Dios ha hecho. It's a brand new day. Es un día nuevo. Let's take this day Vamos a tomar este día and let's change today y vamos a cambiarlo, hacer un and say, cambio. with God, I could do all Y things. decir, Dios, puedo hacer todo. If He is before me, En Dios puedo hacer todo. Si Él va delante de mí, nothing can be against me. nada puede contra mí. In Jesus' mighty name, Poderoso nombre de Jesucristo. amen and amen. Amén, amén y God amén. is good. Dios es bueno.